Iya, jadi pelan-pelan, pelan-pelan. Jadi biar beriringan mereka. Enggak, biar beriringan. Yang terhormat di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, dan tasambut para mempelai mungkin Maju, maju, maju. Tempat yang sudah disediakan. Bapak undangan, dengan kedua mempelai sudah memasuki pelaminan, maka kami undang kepada seluruh para undangan dan hadirin yang berbahagia di tempat ini untuk kami minta dimohon berdiri sejenak karena para kedua mempelai kita segera memasuki pelaminan. Wanita pujaanku, malam ini akan suci. Yang melangsungkan pernikahan kudus dan sampai hari ini diadakan resepsi pernikahan. Kesungguhan ini. Kedua mempelai akan Ini adalah Ku takkan mengulang yang mengarungi rumah tangga yang baru. Keyakinan. Inilah mereka. Dengarkanlah. Pernikahan kudus, baik dari pihak perempuan maupun dari pihak laki-laki. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untuk mendampingi kedua mempelai laki-laki dan mempelai mengambil tempat. Dan kepada petugas ono nakhi supaya mengambil lagi kursi. Dan dipersilakan para tamu-tamu kita yang sudah disediakan tempat. Takkan mengulang untuk meminta satu kali. Untuk berdiri sejenak, untuk bisa. Dan kami berikan waktu, dan kami agar mengarahkan para undangan kita, baik dimohon untuk duduk, kepada kedua mempelai untuk bisa duduk kembali. Karena sudah diambil dokumentasi. Tola na tabörötaigö zi tobali acara resepsi pernikahan saudara kita, Bapak Yulianus Ucok Löi dengan Imelda Telaumbanua pada hari Minggu tanggal 8 Mei tahun 2022. Uŵa'ö ita fefu, Ya'ahowu! Shalom! Lau, ma'andrö saohagölö, ba fatua lö na tabörötaigö zi tobali acarada, ba da mabaso tertib acara, yaitu romawi pertama kata pengantar oleh saya sendiri, dan kedua, nyanyi dan doa yang dipimpin oleh Bapak Lektor ST Pontianus Hili Namoniha. Jadi nanti ada romawi kedua, yaitu acara dari sawatöma moroi ba Gunung Sitoli. Awena dania acara selanjutnya. Dan lö na ega baso, ba mana'ö kata pengantar oleh saya sendiri. dan kita anggap sudah selesai. Dan sekarang kita tiba pada acara nyanyi dan doa yang dibawakan oleh Bapak Lektor Stasi Pontianus Hili Damonia. Kepada Bapak Lektor dipersilakan dengan segala hormat. Kami ingin datang. Ita, ita ba Namo Bagate, wal naflaefa. Nonali damanö saohagölö khö Lowalangi ma si no akhö tödö ba khö Ndraononia. Fao fangandröma, he halöŵöma, masuno ndra'ugö si no amakhöma. Da mangandrö ita. Baik dan Maha Kasih, kami berdoa kepada-Mu pada hari ini, di mana Tuhan telah menolong kami dari pagi hingga ke tempat ini. Sebentar lagi, Tuhan, kami akan memulai acara demi acara ini. Kiranya Tuhan menolong kami dan melindungi kami pada hari ini hingga nanti bisa selesai acara ini. Tuhan di surga, anugerahilah kami semua dan jauhkanlah kami segala mara bahaya dan cobaan. Semoga juga Engkau memberi kami cuaca yang baik pada hari ini, supaya acara ini dapat berjalan dengan lancar. Semua ini, Tuhan, karena berkat-Mu. Kami serahkan semua kepada-Mu dalam nama-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus dosa-dosa manusia, kini dan sepanjang masa. Amin. Amin. Me ma i'ohe ita ba wangandrö amada Leketoro dari Stasi Pontianus Hili Damonia. Ba sakali tö ma'owai ndra para undangan dan ya'ita fefu ga, ya'ita fabanuasa, ya'ahowu nifosumangema Bapak Bupati Nias Selatan atau yang mewakili, nifosumangema moroi ba Kecamatan Toma yang mewakili yang hadir di tempat ini, nifosumangema ira saŵatöma, ira babatöma moroi ba Kota Gunungsitoli, nifosumangema moroi ba jajaran pemerintahan Kabupaten Nias Selatan, nifosumangema ira fase'ulu fase'ila Hili Namoniha ba Hili Asi, nifosumangema para kepala desa di seluruh Kecamatan Toma, Kabupaten Nias Selatan yang berkenan hadir di tempat ini, yang kami hormati fase'ulu fase'ila ba mbanua Hili Namoniha, ba fefu tokoh BPD nifosumange, ba tokoh wanita dan tokoh pemuda Desa Hili Namoniha, ba töra-töra fabanuasa fefu, ba para undangan nifosumange. Ba tertib acara no mege no masampaikan bahwasanya nanti ada acara yang disampaikan dari keluarga mempelai perempuan, dalam hal ini dari Gunungsitoli, dan mana mabe'e ginötö ba melaksanakan acara tersebut. Kepada Bapak atau ya, babatöma, ma saŵatöma moroi ba Gunungsitoli, ba mabe'e ginötö. Saohagölö. Pertama-tama, Bapak Wakil Bupati Nias Selatan, para camat, para kepala desa yang hadir pada siang hari ini. Ira amagu si ulu ba si ila, si no faondra ba nahia andre ba walaŵa luo. Fahuhuo ndra'aga selaku kepala keluarga moroi khö ni'owalu Imelda Kurnia Hati Telaumbanua, S.Pd. Lamane-mane sambua banua, sambua hada, sara nidanö, sara ugu-ugunia. Ba me si to'ölö khöda ba Gunungsitoli, ba zi famane-mane me no aefa walöŵa, ba möi keluarga nono alawe berkunjung ba keluarga ono matua. Dan kebetulan no göi lasampaikö khöma me Newi, wa lö si tola lö'ö so acara resepsi ba hili Namö Niha. Andrö börö da'ö acara moroi ba Gunungsitoli andre, na ba khöma ba Gunungsitoli, labegö ni'owalu. Lula na fabö'ö-bö'ö mbanua, fabö'ö hada. Ailaga göi na lö mafalua da'a. Andrö börö da'ö, mahalö kesempatan ba zi hauga menit ba acara andre fatua lö mulai. Dania mewakili beberapa keluarga, makaoni dania föna, khö nonoma Ama Safe, Ama Sara. Ya, Ama Sara. Mafolakhö ndraono. Onoma ono alawe ba onoma ono matua. Tiba-tiba. Nah. Iya, Bang. Samosa. Mewakili, wakili Mama Sa'a. Tananina nasa Talanina. Anak saya Ama Yamo dan Ama Glory mewakili keluarga untuk menyuap. Bersiap-siap dalifusöma Ina Selamat mewakili Morosi Laya dan Ina Ganofe mewakili Morosi Yöu dan Ina Erni mewakili Madan. Bersiap-siap mewakili Ona Alawe, Ina Erbon, Ina Kenji. Ina Erbon, Ina Sergio, ya, ya. Ina Lofi, Ina Lofi. Oh, onoma Ina Kiri, salah satu Morosi Laya. Pelan-pelan, foto kali ya. Dan tabaha göi Ucu, so göi kue me ai roti ni'öndra akhinia. Kada na la habara lau guna, tola ia da'a, tola göi dania. Lau. Ma'andrö saohagölö khö pembawa acara menuju khöma kesempatan ba zi luo sibai, mafuli khö pembawa acara. Saohagölö. Baik, me no mawali si tobali acara nifalua ndra babatöda moroi ba Gunung Sitoli, ba mana kembali kita pada acara yang ketiga, yaitu kata pembukaan dari keluarga yang disampaikan oleh Ama Frans Lei. Kepada Bapak Ama Frans Lei, kami persilakan dengan hormat. Ya'ahowu. Hadia hö ya'ia ba wanualu nakhimara Yulianus Ucok Lei dengan Imelda Telaumbanua. Hadia hö, me newi no me hari Sabtu, no möi ita ba Gunung Sitoli, ya'ia hö lafotöi ba khöda Manai Niha. Ba me hari Kamis, no göi tefalua lafotöi fara'usa tanö. Jadi fefu ma'andrö saohagölö hö khö ndra talifusö me tamane, tola göi faomi ba tola göi ta'iringi fefu ngawalö halöŵö nifalua. Iza mana'ö ndraha ba wa'ahadirda ba ginötö ha, ma'andrö mea khö ndra talifusö fefu, eluahania, mea tola mea ta'ikuti acara ndraha dari awal, pertengahan, hingga akhir. Hadia hö, mea fa'omuso dödöma ndraha, tola monönö fa'omuso dödöma. Me tamane ya'aga ndra ba fa'omuso dödö so. Börö matö dania, na so dania zi tobali kekuranganma, ma nifaluama ya'aga keluarga he ba nahia, ba he na gofa dania nifalua, ma'andrö göi dania khömi mibobolologö dödömi khöma. Hadia hö, ta'ila manö samösa ba ginötö si ma'e ha'a. Lau, ndrege hö nifa'emama, ba sakali tö wöwö'ita fefu, ya'ahowu. Baik, saohagölö kata pembukaan yang disampaikan oleh Bapak Ama Frans Lei. Dan sekarang kita tiba pada acara, yaitu acara jeda. Dan nanti kita pada rumah kedua kata-kata sambutan. Jadi, setelah jeda, dan nanti kita tiba pada acara kata-kata sambutan. Mana acara jeda kepada para panitia yang sudah ditentukan. Lau sebelum la'ohe khöda ba niha andre, ba tatatou ba dana Lowalangi, mangandrö ita, ba döi Nama ba Ono ba Eheha Ni'amoni'ö. Masuno mafulakhömi dömö andre So'aya ba Lowalangima ba walawalu andre, Ya'ia wamorogöma ya'aga ba wamalua acara syukuran andre khö dalifusöma Yulianus ba Imelda Telaumbanua. Hiza So'aya, ba zi lö ara tö edöna macicipi gö nifalua andre, ba zi ma'ökhö andre, ena'ö fahowu'ö ia khöma, ba ena'ö tobali ia fanabölö ba motoma. Ma'andrö khöu So'aya ba Lowalangima, ena'ö möi famolakhömi döimö andre ba zorugo. Khöu zi manö ba lakhömi götö-götö wa'ara. Amin. Ba döi Nama ba Ya'ia Ni'amoni'ö. Amin. Föna Bapa. Fefu zumange soroi Gunungsitoli, mi'ohe banua dafö. Suluda fasila tertera ziulgan. Ba fefu ita mamorsoga. Ba Bidoro gö'ö. Amedes, ayo kau kerakas mari bersulu. Dan si tobali lala zumane ba mbanua ga'ö, mea segera la'ohe ga fefu. Dan mungkin ahori ae sumusu, ma ahori ae sumura-sura. Dan sekaligus, ira bapa-bapa ga'ö ba mifaigi ira. Langsung ba mibe'e tanö föna ndra fasi'ulu ba fasai'ila, he göi ba para undangan, baik dari tingkat kabupaten. Mea liga. Tolu yae tanö föna. Ba fosumange göi khöra ba watöma moroi ba Gunungsitoli. Mualau di laju ke mana tadi mau? Dau tadi mana? Dau tadi mana? Mea lö na. Migerak gane lahe, ya lö na pergerakan. Sumane khö fasi'ulu, wa madurlin ba ira bapagu ama nifatörö. Mibe zumane khöra dari nama ira kepala desa, ira mana kepala desa ke sana? Ije. Ira mada kepala desa se-Kecamatan Toma. Ya ira Bapak Ama Palaiaga, Bapak Ane, mohon maaf kami sebutkan aja Bapak. Para undangan Bapak Fa'ane Laia. Ada ke Julgar main ke mana? Ke Persebaya, ke Persebaya, Viva. Ama Nurlim Lö'i untuk ba lala zumane si no tafaehagö ba zi ma'ökhö makha. Kepada kakak kami, kami persilakan. Hadia, ba acarada no maino. Ba si oföna sibai ua ta'andrö saohagölö khö Lowalangi ama Ustoa. Iya, iya. He ya'ita si mato höna ga. Ande. Ba he göi ira tomeda moroi ba Gunungsitoli. Iya, iya. Eluahania tola fondra ita ba nahia daga ama Ustoa lö'a. Iya, iya. Tola ama Ustoa. Iya, iya. Hadia ba wa'omuso dödö ba zi ma'akha khö dalifusöda Ucolö. Iya, iya. Hadia menewi no manawuli ita moroi ba Gunungsitoli, ba tarugi ba nahiada, ba terus ko cumakha. Andre. Ba hö'ö lö'a. Iya, iya. Ija matö, gama matö khömi ami. Si oföna sibai ua ira tomema moroi ba Gunungsitoli. Andre. Ama Ustoa. Andre. Ba töra-töra ba nahiada lö ama Ustoa. Ba dödögu maino, ba sumino maino kewala'an ma'ifu ba nahia. Andre. Andre bakha ba sanandrö wa'ebolo dödöra khömi ami, khususnia sawatö moroi ba Gunungsitoli. Iya, iya. Si mane göi gamargi wa'ebolo dödö göi khö ndra sibayama moroi ba si boro-boro. Andre! Ira si maya-maya, aboto ya ba dödömi. Ama Ois Doa. Iya, iya. Dali zumane gö no ma'e no bolo-bolo dödömi ira si bayama. Iya, iya. Si mane göi khöda si bayama moroi ba Listarö. Andre. Gamada gi bae bolo dödömi, hadia hö ba göda no ma'e no si matao guna'ö. Iya, iya. Oi fa'abö-abö Ama Ois Doa. Andre. Ba si mane göi khö ndra amada cama, Ama Ois Doa. Khö ndra amada kepala desa. Iya, iya. Ijö, gamada gi bae bolo dödömi göi, ba zi matao guna'ö no ma'e no. Andre. Ba töra-töraga khöda ba banua salö'a. Ama-ama si ulugana nama khö nono ma'uco lö'a. Iya. Bolo dödöu we amada si ulugana. Ya aboto ya ba dödöu situasi andra. Iya. Ba si mane khö ndra ama-ama fa'asi ulu ga ba hili Namö Niha. Iya, iya. Ba hegi fa'asi ila sanadö fa'ebolo dödö. Iya, iya. Ama Ois Doa. Ba töra-töra fefu khö ndra ono nakhi ba talifusö fefu. Andre. Ba ira para undangan si ma so ba nahia ndra. Iya, iya. Gamada fa'ebolo dödömi ba göda si matao guna'ö no ma'e no. Andre. Ama Ois Doa. Iya, iya. Börö matö ijö fefu ita ndra si mawulo gahe. Sawatö moroi ba Gunungsitoli. Iya, iya. Ba fefu ita sowulo ndraga, tabologö dödöda, amaedola lala zumane ba lala gö. Andre. Matö ba acara ndra eluahania, data ikuti dari awal pertengahan dan sampai dania terakhir. Iya, iya. Ta'omuso-muso dödöda Ama Ois Doa. Iya, iya. Na tola dania, fajoge gaföna. Tola. Be khönia. Oke. Mana-mana Ama Ois Doa. Iya, iya. Si tobali fehede ba zi tobali idanö saukhu si no ta'oguna'ö. Ba mana tiba kita pada acara, ya, da'ö so mege göi zangandrö sindruhu ga moroi ba Gunungsitoli. Andra atas permintaan kepada mempelai ini, Ibu Ina Eka Halawa. Luar biasa. Inilah penyanyi kita dari Gunungsitoli. Dan untuk selanjutnya, mabe'e ginötö khö ndra satuama moroi ba Gunungsitoli, ba wama'ema, ma ba wanulöni wehede mege nifa'ema zatuada Makakema Ama Nurlim ba zi tobali lala zumange. Mana mabe'e ginötö khö ndra Bapa. Tafuli zui ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, me no zui ibe'e khöda cuaca si sökhi. Irege beberapa jam no tola tafalua acara, dan börö lindungannia, atas berkatnia, tola omuso dödöda ba zi ma'ökhö andre. Faduhu dödöma khö ndra bapatöma, ira si ulu si ila. Pertama-tama ua ma'andrö wa'ebolo dödö me fe'asoma ma'e aefa bözi 1. Dan si no labe'e khöma informasi, no tohare dome bözi 12. Jadi ma'andrö ua wa'ebolo dödö, ira amagu si ila, ira kepala desa. Tane wamuzizio ndra'aga, pertama-tama, ba wangandrö saohagölö nifaehagömi, ni'oroma'ömi khöma ba zi ma'ökhö andre, ya'ia zumange. Sangat luar biasa. Mungkin na mi'enga-enga fe'amöimi ba kota Gunungsitoli ba nomo khöma, no jauh beda dengan sumange ba zi ma'ökhö andre. Andrö börö da'ö, sangandrö saohagölö ndra'aga ni'amolagömi khöma, ya'ami ira talifusö, ira si ulu si ila, ba termasuk ndra Bapak Kepala Desa. Fe'asoma mege, no sempat masibuk ndra sowatö, me fe'asoma lö fagölö-gölö, fetaroma, ma'andrö wa'ebolo dödö khö ndra satuama ba nahia andrö. Mamane dödöma, sumange si no mi'oroma'ö khöma ba zi ma'ökhö andre. Ma'andrö saohagölö, ba lö sulö si otarai khöma moroi ba Gunungsitoli. Ya isulöni khömi Lowalangi, Amada sebua fa'omasi ba za'agö tödö, me acara ba zi ma'ökhö andre tola tamane berjalan dengan lancar. Fehedema sadogo-dogo si no mafa'ema khö ndra satuama si ulu si ila ba ira kepala desa Kecamatan Toma. Mitohu-tohugö wa'asara dödö töra-töra bakha ba desa Hili Namöniha andre. Lamane-mane khöda ba gamaedola ba Gunungsitoli, aoha noro nilului wahea, aoha noro nilului waso, alisi tafadaya-daya, hulu tafawao. Da'ö harapama khö ndra si ulu si ila ba töra-töra fabanuasa ma'afefu. Me onoma si no tohare ba mbanua andre. Ira ibu-ibu, ena'ö mituturu lala, börö me no fabö'ö langkah acara wahuhuo moroi ba Gunungsitoli. Wamadöna-döna khö ndra ina, ena'ö mulai mahemolu ba sampai selama-lamania, i'ombakha'ö khönia sinangea nihalö-halöŵönia, sinangea ibabaya, ba töra-töra ba fari awösa bakha ba PKK ke depan. Andrö fefu da'ö si no mafa'ema, khö nonoma, mamane ua kepala desa Hili Namöniha, Yulianus Lö'i, dan mungkin ke depan Ibu pendamping PKK, Ibu Ketua PKK. Da'ölah harapanma khöda moroi ba Hili Namöniha andre, ba si manö wehede fangandrö saohagölö moroi khöma, ba ma'owai ita sakali tö. Ya'ahowu! Na bosan ita, tabe tobali dance khö ndra ono alawe Hili Namöniha, dan setelah ini nanti kata sambutan yang disampaikan oleh tokoh adat Hili Namöniha, disampaikan oleh Bapak Tuha Bulusa Ono Zua. Setelah dance Hili Namöniha ini. Kepada dance Hili Namöniha, tabe gitu. Mifolala, iya, mifolala ndra amada. Moroi ba kabupaten, moroi ba kecamatan, dan mifolala göi ira amada. Moroi ba Gunungsitoli, ba ira inada. Iya. Kepala Desa Hili Sandara sudah masuk di lokasi. Oke. Mana? Folala ira. Asik. Kades Hili Naik Asi sudah masuk. Iya, Pak Duha sudah masuk di lokasi, di lapangan. Dengan Kades Hili Daso. Iya. Ya, mohon untuk kami itu Pak Duha dan Ibu. Oke, inilah mereka dari Gunungsitoli sudah muncul. Iya. Ina Lore, nanti itu. Oke, awas, jangan pakai kertas. Ina Lore, iya. Goyang saja, goyang. Oke, iya. Oke. Kita nikmati tarian-tarian mereka. Iya, itulah. Ibu Tea Gohae, masuk. Masuk Ibu Tea Gohae. Sudah masuk di lokasi di lapangan. Oke. Ya, Bapak kita, maju kita, mohon maaf saya tidak tahu nama Bapak. Iya, Bapak Kasdim. Iya. Iya, Bapak Kasdim 023 dari Gunungsitoli. Mohon maaf, Pak. Kembali siap. Oke, Bapak Kasdim. Udah masuk di lapangan. Makasih. Oke. Mana? Mana lagi? Iya. Oh, ini kepala desa dari Hili Wagari masuk di lokasi. Awas sawerannya. Iya. Ah, lagi dari Majinö masuk lagi. Ini luar biasa. Para kades Kecamatan Toma. Kades Bawa masuk lagi. Inilah mereka. Oke. Iya. Nias Selatan sudah hadir di tempat ini. Ya, ini mereka dari Kepala Desa Boroba, Maji Baragi, Hili Nawalo Maji masuk dia. Oke, baik, terima kasih. Na fatua lö na uŵa'ö niŵa'ögu ba wa'aita fefu. Ya'ahowu! Salom! Salom! Mewakili tokoh adat ba mbanua ndra Zedobua. Börö hö, uwakili ita fefu wanuma'ö ma'akha, ma tasaksikö fefu, ba tola tasakö ya'ita fabanuasa, wa Lö na u'ila döinia andre no mae ni'omi, a'uco zasese u'ila. Ba töinia ba ba'asila matanahön. Mama, fatörö döinia. Jadi, töi nono dara sialawe sabe na so. Rumpu. Rampu barasi. Iya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Maka ya'ita fabanuasa. Hili namanya Ilyasi. Tasakö sah. Ölisara ba fawatö jalan. Eluahania, mibologö dödömi moroi ba Gunung Song. Tenga i'otarai ma'akha, tenga elawa'ö. Imelda. Imelda no mae lawana ono banua Lele Wönu Nikotan. Ma'akha ya'ia ono banua Hili Namöni. Dan pemekarannya Ilyas. Adehe, masakö ya'aga banua i'otarai ma'akha, sah eluahania ono banua Hili Namöni Ilyasi. Sotöi Imelda. Andre omuso dödöma. Fa'omuso dödöma. Barö-barö ha malakha banua ma'uwumara, onomara. So ndraononia bae-bae ba gane so. Ba danö saröu banua lö fatua-tua. Ba ha sabu-sambua manö ya'aga bönöma. Ba lakaonia ndra keluarga, lakaonia niha lakha banua. Ma'akha tenga lakha banua döinia. Eluahania si so tobali ya'ia. Börö hö matö, andre ba omuso dödöma. Mamonönö keluargania. Monönö ba banua sama. Pendrudu. Ba me dua manö ba gereja, monönö apalagi marono-rono morgani hamenerino, miwa'ö ibu PKK Dharma Wanita. Andre he, ma'andrö saohagölö. Sogörakö PKK khö maka ba banua. Andre eluahania, börö hö ya'ita fabanuasa Hili Namöni. Ba acarada ma'akha. Mafarahu ita so khöda mbanua bö'ö. Ba tarorogö. Mai fahatö ita kepala desa. Ba wa'omuso dödö awönia. Böi dania alua, fa'abu dödö. moroi ba wanö bö'ö ma farau khöda. Si dua, khö nonoma ma'uwuma kepala desa sotoi Uco. Heŵa'ae matörö wa'agaga batu. Ba perlu göi mawa'ö ni'omada. Ida ma so mana Dambaliu. Ba me ma'ötörö ae ba zi oföna hadia ya zi lö na faudu ba zi oföna, ba me tetap eluahania öfanöina. Ba malua si sökhi, famolakhömi ba khö Imelda. Hadia börö, taroma li Lowalangi, na tafaigi, ifazökhi mböröta niha Lowalangi. Ba na wasösökhi tödö Lowalangi ba zorugo me lö na tabali barö-barö ha. Si mane khöda na mböröta. Lö na sökhi tödö Lowalangi manörö-nörö ya ba kamu ede. Ifaigi ba sökhi ba, me lö na tabali. Dadamo, lö na lengkap. Ifaförö gadamo. Ifazökhi, ifaso tabali gadamo. Ba tenga göi halö zamazökhi tabali gadamo. Ba delau, tenga. Börö me na fakukun man delau khönia. Tenga göi halö ba dola gahe tenga. Tenga fungana mana-mana. Tenga ba dana. Tenga naha danau dafariu, dafaliu. Göi halö ba döla nosu. Jadi eluaha, ö'ila Garabakha, lö na asese iŵa'ö niha. Matörö lidu. Ba na lö dania na khöda, alakhada oya faoro. Andre eluahania, ni'omasi'ö, ba sanumasi'ö. Andre börö wamaoso Izöhö, ha garis besar manö gube. Andre wamaoso eluahania, lö na uboto banua ya'ia. Abai fefu, abai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, saohagölö kata-kata sambutan yang telah disampaikan oleh Bapak Tuha Bulusa Onuzua. Dan sekarang, me lö na jenuh ita, me lö na capek ita, kami persilakan kepada anak kami trio, trio Laia untuk dance, kepada trio Laia untuk masuk di lapangan. Setelah ini siap-siap untuk kata sambutan yang disampaikan oleh Ketua BPD setelah acara ini. Dan setelah itu nanti kata arahan bimbingan yang disampaikan oleh Bapak Camat supaya kita masih tetap di lokasi. Jadi perlu kami beritahukan. Dan nanti kita akan ada waktu untuk pemberian buah tangan. Jangan pada saat ada acara dan kita memberikan buah tangan. Itu tidak baik. Nanti kami berikan waktu nanti kalau ada buah tangan yang dibawa oleh Bapak Ibu semuanya. Jadi kami persilakan. Inilah dia trio Laia dari Hili Namoniha juga ini. Asik. Semoga para ibu, Bapak Ibu semua tidak capek-capek, lelah-lelah untuk mensupport adik-adik kita ini. Oke. 3 bulan berlatih mereka ini, 3 bulan. Belum awal. Iya, Bapak Lektor sudah masuk di lapangan. Bapak Kepala Desa dari Lisodara. Iya. Sawerani. Iya. Ini Pak Kades turun lapangan. Iya, Ketua dari Kuning Story juga, saudara kami. Oke. 내가 보기엔 좀 달라, 달라. 거침없어 so strong, strong. 잠깐만 쉬면 찬다, 찬다. 뒤집어버려 bomb, the bomb. 순식간에 내 숨을 턱 막히게 해. 말투는 꼭 나의 몸짓은 hot like. Iya, lagi-lagi. Kepala Desa Hiliasi. Kepala Desa Hilidaso sedang menari-nari di lapangan. Iya. Masuk dia. Anak-anak, menjaga anak-anak. Iya, kita dong. Iya, Ibu, kita sudah menyogok. Ira lebih ke dalam. Oke, masuk lagi Bapak Kasmi dari Gusir. Iya, itulah. Bapak Kasmi masuk. Sawerannya. Iya, ambil, ambil, iya. Iya. Abang kami, iya, sudah masuk. Mitu lala, mitu lala, iya. Baby, 꼼짝 못할게. Asik, mana tepuk tangannya? Ah, luar biasa.